sa ya ini tofi tofi orang tofi mana tua ya o masak ya tahu kalsia ya tahu nama dia ya failauga na failauga le tofinga ya nana apa kita tu sabi pula tele barofa ai tasi lava ke ngana na te foi no mai tele foi wala ya muna i le tua ai tasi lava le tua ta tu te au ni ai na lua le tua e tanga ta uma mo na fa mo o ta tu uma o foi no mai ai le ngana na rofa ese mo le fa mo le tua tasi lava le ngana ke viso leo mo wala mita ta tu uma ina ia tātou ngāru e ai. Tātou mo foi o tino ke viso, a ua wala wina tātou taito tasi. Susana, Pini, Soriola, ua whiwhiria oe le kālesia le tua e Lidcombe, e a mea mo Failauga le ama sā. E te toe tau tino o Iesu ke viso o logo li ima le whaola, o tali o le alamu. O wai tali tonu o wala o le le tua mo le nei ngā luenga. O le ae tali e ina whawai o le kālesia e tu sai maru mana o ina. O le ae whanangolamo le rofa tu mo le tua e whatino ailo mana o ina. I o sile mo tātou le kālesia. O le talifo leo le alama. Le kālesia e le tua e o tō te ina le vai o Susana ma Failauga le aunga sasa. O le atatu te talo mo Susana. Le tua manai o e wala wina ma tō fia pea o ona i taini uma mua ngā ruenga. Ma tu te whawhatai atu o no e wala wina Susana mo le ngā ruenga Failauga le aunga sasa. Ia te ia le mawhawhau ke lei sa ia ke miso Iesu. Ina ia vea i o ia mau au na whamau. Whawhenao na moni mautu ai o ia i na moni o lautala le lei. E ala lava ia ke miso Iesu lo mātou wali. Amen. Susana, ia e te ia le nganga pa ia mo le ngā luenga Failauga o le aonga sa i Lidcombe. Ia whamanuia oe le li, ia matausi ia te oe, ia whamalapalapa ina le li ona whonga i nunga ia te oe, ma lofa atu ia te oe. Ia whasanga mai le li ona whonga ia te oe, ma tuina atu ia te oe le file mu. I le suafa o tātou wani o Iesu, le viso le ao le kālesia, u te fola atu ai nei o e tu sana. O le Failauga o le aonga sai le kālesia o le kālesia so whatasi i Australia. Ia tātou pati mai mo tasi te maa le alo male ngā pai. Whawai na sa naunga mo tātou le nei sā. E tusi sa whaitawina mo i whiri whō. E wakalia tusi e luka. O lona ku tā upe si wholu. Ai sila whai upe fast i lua. Whai upe muli lea. Nā ora mea mara tua. Tātou te whaso
soai in the sun. Papel foi tudo. A o mera vai trazer ao ina i maua. O fili fo e Maria le mele. Le ave ese ina ia te. A o mera vai trazer ao ina i maua. O fili fo e Maria le mele. Le ave ese ina ia te. There is need of only one thing. Mary has chosen the better part, which will not be taken away from her. Kasi manatu o filfili tauraya i manatu launa. Filfili de besili. Filfili de besili. Ofea de besili. Ole au na masauni le mea tau mafa mo Yesu. Pei na mana oi mareta. Po le whaana mo longo le nasa talai. Pei na nofu ai Maria i tu tafa o vai o Yesu. Au tala Yesu. Immanuel tātou. Ele lei le au na. A rofa mo Yesu e ala i tauranga. Ai singa tuai na lei ni fia whalomo ia Yesu. Mana korofa. A wai mara malama ai o ora ona. Lau whai ngā tauranga. Ia su umbo no tātou ora. Le asu. O e mana malama i whai ngora o tātou. O lo whai mo i sāra ora tu. Le amo lo ata ngia. Le manu ma lo peo filio le tino. Lo i ele tu mungu. Lo i ele wha. Le ola wha wa ai. O lo i ele wha sinu lima. Nāne tala, sa o tātou whita wina. Pai mai, mareta ia Yesu. E te leo, ma aia ne ea, ma ea rofa mai ia tau, ma e whaiane no usu. E whi soasani mai, o le nei tau ta pena le tau maftanga. Pai mai ea tātou. Sa fili lava e Maria. E nofo pea i te tafa o vai o Yesu. O wha lomo i le nāwhionga. Lea na tali manino a Yesu. Lea ua mea mā tātou kutua. A o le mea lava tasi e au i na ia maua. Ua filifilia fo i Maria. Lea mea le ave e se ina i ate. Nake. Se i wha soa mai i tātou. I manuia o e tua tātou te leo noa. Sa i whasoa mai le li whaola. E ala i lona rofa o nā malei. Le vai aso o tuanai. Sa whamatala Yesu. I lea o au tūra whono sa watu e wha ali atu lonu fia tamai. Lāna leo tino ai ma. O ai lo tua oi. Ona whamatala le Yesu. Le tala i le tangata o kukua ngatia i lela. Pei tai. Wa uia nei le sārevi. Uia nei le whaitau ranga. O tangata o rotu. Na fisoso ane. Na uia ne mata. Ai ta tia lava le tangata. O roa mafi tia i lela. Ona fasili leo Yesu.
le tua ui o tata. Ai whai mai le tali le awao, po le lilo ia o le tangata ia tamai, le leiro na mawhawha. O le na rofa ia te ia. Le rofa le nao le tua o lo tau o whai, e whaapupula mai. Le ai tala noa ia Yesu, I to tongo le Faleolo Maria ma Mareta. Mareta o pupu lava lo roto. I mea le ne yola. Wa e nau I se au. Wa e nau o whaina nande ai. O te lei iafe mai lo ua whale o te fia ai. Le ai o le fia whaso atu. Le fioma o tātou tua. O lo fia whaso atu. Le mamanu le tua e te le o rua I loa. O le tangata leo wa Faleolo o whale. O lea o le a lofa ma a vatu le upu ia te urua. E te rua I loa mo le nui. O le a tau lungo o le sa tau lungo. E wha maa ngalo I urua kasama. Le lofa le nao le tua. O le tau o whai Yesu se I wha moni atu ia Maria. Ma maa resta o losu. Ai pangalea. Lo tau o whai lea mareta. Tau o whai se ne ai. E le o iloa e mareta. E na te le tau whangaina Yesu. Fi afe maafe tangata na whanga Yesu. O tātou wola le whaatima. E alanga I lea e whaina afe sea. E tuku pei o tātou wola. Afe se tangata I lo whale a le whai eise. Tau mawhutanga pe whai eise whaaloa. Pe whai eise ikuti. E se alo la mona pe a. Leila e ese malanga lea. O tātou ni nā natura whala tangata. A afe malanga tangata I lo whale. Whai eise whaaloa. Ai o malanga lea. E whai ese. Nanga o le malanga le tua. O le malanga Yesu Kiristo o le se I wha ai loa atu. Le tele o mea e le iongo iai le loa. O le sila fio Maria le mareta. O tātou ai. Nisi taimi e tau mia. Nisi o whi au e afe ai o tātou ai ngai nisi tangata. Ona o mua o tātou pu. O mua o le whaari atu o tātou. Mea tātou te loa. Ai ngaro ai. Iai se whi au tau o lo whi au mai e nā tangata o tātou. Whaalongo longo mo mua. Whaalongo mo mua ko le hai whi au o lo au mai. Ia manino o lo whaalongo. Ona e loa lea. O le tahua. Ma le hama. O le whi au ba whi ai. Lo whale ma lo maota ma lo rao. E se sapani e o nā whi ai. E Yesu Faleolo Maria. Whaamomua nei whanonga. E tā ua no tātou whanonga mua. Ai aua tātou te tau mwhai. E mo mua no tātou tau mwhai se me ai. Nanga a mo mua no tātou ai. O no tātou mula lea mo tātou fia moi. Ai le ku whai no o mai whai. Whai mai Yesu ia mareta. Mareta e mareta. Ua pupu lava no loto. Nā mau mea tene. A o le mea lava I tasi. Ua whiriwhiria e Maria. Nei mea le ame seina. Mai le tusi lea sa tātou whitawina I whenua ni tuai. Mai le tusi Amosa, le profeta o Amosa. O le a o mai le taimi o le a o mai ei le ongi le no. Ai manino I o. E leo se ongi ni ai. E leo se ongi ni vai. E o le a ongi le whanau longo I fionga. Ai manu le mo la.
Tātou te whaalongo ai mo le tutoa. I le au maia o le whiau o le whinangaro ia o le tua i o roto. Tātou sau ki o tātou whailao. Tātou sau lai ka mai asu. Whai ma le roto whiwhia. Whai ma le roto whawhitai, whai ma le roto tonu. A e talia Iesu i lo roto. Whai no fia i o whai o rota. Whai no fia i o no whai o me ua. Te whai ma le roto whiwhia. Whai ma le roto whawhitai. Ma loo ngana mi via. A o le mea lawa e tasi au ina i maua. Wa whili o fo i Maria lea me lei. E le ave e seina i ate. Whili le mesini. Tātou te sāma mani ai. Ka wāra tātou na lana. Ona o swafu Iesu no tātou i. Amen. Tātou pai o nei, ka minga